Үрүҥ хаар үллүктээх Байанай күн үтүө күнүнэн күндү оҕолор, убаастабыллаах театры сэҥээрээччилэр, таптааччылар! Ньурба театрын аатыттан эһиэхэ бука барыгытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ! Бүгүн биһиги эһигини кытта куйаар ситиминэн «Сценическая речь» диэн темаҕа кэпсэтиэхпит, маастар-кылаас көрдөрүөхпүт. Ол аата тугуй? Ол аата тыл күүһүн, суолтатын сөптөөхтүк, чуолкайдык саҥаран дьоҥҥо иһитиннэрэр туһугар бу биһиги дикциябытын, куоласпытын, саҥарар аппарааттарбытын эрчийии буолар. Айылҕаттан бэриллибит куоластаах диэн мээнэҕэ эппэттэр. Ол аата айылҕа кинилэргэ сөҥ, чуолкай бу куолаһы биэрэр буоллаҕына, сорох дьоҥҥо бу тылларын кыайан саҥарбат итэҕэстээх дьоннор эмиэ бааллар. Ол курдук оҕолор да буолуохтарын сөп, улахан да дьоннор буолуохтарын сөп. Оҕолор үксүгэр ыр букваны ый букваннан саҥарааччылар, сорохтор кыратык кэлэҕэйдиир, таттарар, эбэтэр эбэтэр олох ис-иһиттэн саҥалара тахсыбат, эбэтэр былдьыры игин буолаллар. Дьол оннуктары суох оҥорор туһугар биһиги бу маннык занятиелары ыытан бэйэбит көннөрүнэбит. Холобур, биһиги күнүн истэр бу радионан эбэтэр көрөн, телевизорынан көрөн бу көрөр диктордарбыт, эбэтэр ырыаһыттар, артыыстар бука бары бу маннык занятиелары чуолкайдык саҥарар туһугар дьарыктаналлар. Холобура дьэ ылан көрүөхэйин бу биһиги драм артыыс дьоннору. Биһиги араас сыаналарга оонньуубут, араас зрительнэй киэҥ сыаналарга онно биһиги саҥабыт, көрөөччүлэрбитигэр чуолкайдык бастакы эрээттэн саҕалаан бүтэһик эрээккэ диэри тиийэр буолуохтаах. Өскөтүн артыыстар олох симик баҕайытык чуоккайа суохтук саҥарар буоллахтарына, артыыска даҕаны, көрөөччүгэ даҕаны олох улахан охсуулаах уобарас айыытыгар биллэн турар, ити олох куһаҕан диэн этиэххэ наадалаах. Онон холобура артыыстар ханнык баҕара регистрга саҥара үөрэниэхтээхтэр. Холобур, артыыстар бу трагическай оруоллары, эбэтэр лирическай нарын-намчы оруоллары, комическай оруоллары оонньуур буоллахтарына, дьэ манна кинилэр бу саҥарар куоластара арааһынай регистрга үрдүк, намыһах, холобур, намыһахтык, үрдүктүк саҥарар эмиэ буолуохтаахтар. Дьэ ол наадатыгар биһиги бу маннык сценическая речь диэни туһанабыт, онон дьарыктанабыт. Дьэ бу дьарыгы оҥоруох иннинэ хайаан даҕаны аан бастаан биһиги бу төбөбүтүттэн саҕалаан дьэ сылытан бу занятиеларга бэлэмнэниини оҥоробут. Чэрин эрэ билигин дьэ эппитин-хааммытын сылытары оҥоруоххайын. Ол курдук бу икки илиибитин ыллыбыт, ытыспытын утары хубурдук уурдубут уонна дэлби маннык сылыйар диэри хубугурдук күүскэ аалабыт. Бу маннык күүскэ ааллахпытына бэйэбит билэбит. Ытыспыт сылыйда дуу диэн, сылааһынан илгийдэ дуу диэтэхпитинэ, дьэ биһиги сылытар упражнениелары оҥорон киирэн барабыт. Дьэ бастаан биһиги саҕалыахайын төбөбүт оройуттан. Дьэ быһылыйбыт сып-сылаас илиибитинэн налыччыы баҕайы төбөбүт оройуттан аллараа хобурдук имэрийэн түһэбит. Бу маннык упражнениелары чэ биһиги уон ахсаан иһинэн оҥоруоххайын дии. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, Аҕыс, тоҕус, уон. Дьэ бу маннык имэрийдэххэ биһи хайдах эрэ налыйан, холкутуйан, хайдах эрэ илиибит сылааһа биллэн киирэн барар. Аны билигин дьэ бу сылайбыт туохпутугар бу вибрация курдук дьэ бу тарбахтарбыт сүрэхтэринэн дэлби курдук төбөбүтүн тоҥсуйабыт. Дьэ манна бары клеткаларбыт, ньиэрбэлэрбит барыта уһукталлар. Дьэ бурдук имэрийдибит, тоҥсуйдубут. Хөп, дьэ бары бурдук гынныбыт. Дьэ аны туран билигин артыыс киһиэхэ саамай сүрүн туга бу истэр кулгаахпыт буолар. Дьэ бу истэр кулгаахпытын биһиги эмиэ сылаас илиибитинэн дьэ бу икки илиибитин туохтаан баран кулгаахпыт бу таһын уонна кэннитин үөһэ аллара эмиэ имитэбит. Үөһэ таһаарабыт, аллара түһэрэбит. Хобурдукча биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Бу манна күүскэ биһиги итийэрин курдук. Аны дьэ ити кэнниттэн биһи бу кулгаахпыт эминньэхтэрин, кулгаахпыт эминньэхтэрин наһаа күүскэ буолбатар да, химмиир бу биллэр курдук үөһэттэн аллараа имитэн түһэрэбит. Холобур, бу биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Сөп, дьэ кулгаахтарбар хайдах эрэ итийэн киирэн бардылар булбат да. Буот, аны билигин эмиэ кыратык кубурдук илиибитин һылыта түһэн бараммыт, Дьэ сүүспүтүн имэрийэбит, сүүспүт ортотуттан саҕалыыбыт чэйин эрэ, бардыбыт эрэ. Бу сып-сылааһынан дьэ бу имэрийэбит, бу биир, икки, хараххытын симиэххитин сөп уонна дьэ бу хубурдук имэрийэ туран бу тарбахтарбыт сылааһын биһи билэ турабыт. Биэс, алта, сэттэ, Тэ, аҕыс, тоҕус, уон. Аны билигин биһиги саҥарарбытыгар саамай улахан оруолу туох ыларый? Муннубут. Муннубут ыраас, свободно тыынар буолуохтаах. Дьэ ол иһин эмиэ хобурдук кыратык имэрийэ түстүбүт. Дьэ уонна бу Хоҥоруубутуттан бу саҕалаан, хубурдук үөһэттэн саҕалаан аллара түһэрэн иэдэспитинэн хубурдук эмиэ имиринэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Сөп, маладьыастар. Аны билигин биһи саҥарарбытыгар саамай кылаабынай оруолу туох ыларый? Биһиги уостарбыт. Батта. Ол иһин дьэ эмиэ илиибитин кыратык хыбырдык ититтибит. Ититэн баран үөһэ уоспутун эмиэ дьэ бу илиибит сылааһынан имэрийэбит. Бу ортотуттан саҕалаан, дьэ бу хубурдук кулгаахха тиийэ хубурдук тардабыт. Дьэ икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Эмиэ ити курдук аны билигин алын бу сыҥаахпытын хайыахпыт, имитиэхпит. Дьэрэ, бу маннык бардыбыт эмиэ ортотуттан эмиэ бурдук үөһэ кулгаахха тиийэ биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Сөп, дьэ аны билигин саамай дьэ бу биһиги күөмэйбит, куоласпыт, моонньубут улахан оруолу ыларын быһыытынан билиин ититэн баран кыратык хантайа түһэбит, дьэ уонна икки илиибитинэн хардары-таары бу моонньубутун сылытабыт. Чэрэ бардыбыт эрэ биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, 90. Дьэ, маладьыастар. Дьэ, аны оҕолор, биһиги хайаан даҕаны бу түөспүт, дьэ бу түөспүт эмиэ сып-сылааһынан илгийэн уһуктарын курдук, эмиэ кыратык илиибитин хобугурдук ытыспытын дэлби туохтаан баран, аны түөспүтүн имэринэбит. Чэйин эрэ, бу түөспүтүн барытын хобугурдук санныбытыгар тиийэ хобурдук дьэ дэлби имэринэбит. Хобурдук. Илиигит сылааһа биллэр, дьэ биллэр буолуохтаах. Бу сып-сылааһынан илгийэрдии. Ону үчүгэй баайтык налыччы уһугуннаран, дьэ хобурдук дэлби имэрийэбит, дьэ хобурдук уон ахсаан иһинэн, но бу билигин оттон бары эһиэхэ көрдөрүөхпүт, онон кылгас соҕустук ахсааммытын оҥоробут. Дьэ бу хөп түөспүт сылыйда. Дьэ бу түөспүтүн сылыппыппыт кэннэ аны дьэ түөспүтүн кыратык томсуйан, Дьэ уһугуннарыахайын эмиэ туох баар бу биһиги саҥарарбытыгар көмөлөһөр дьэ бу дыханиябытын игин туох турга барытыгар хобурдук түөспүтүн кыратык маннык томсуйдахпыта барыта ньиэрбэлэрбит уһукталлар көмөлөһөх буолаллар. Вот хобурдук дьэ дэлби хобурдук хобурдук барытын хобурдук санныбытыгар тиийэ хардары таары ытыспытынан субурду томсуйабыт. Дьэ бу манан мин ититэр көрдөрүүлэрим манан түмүктэнэр, болҕомтоҕут иһин баһыыбаларын билигин салгыы кэллиэгэлэрбэр биэрэбин. Билигин Сенрешка хаамай били эмиэ сүрүн туох дьарык халгын дыхательное упражнение, стрельниковское упражнение диэн бар. Ону билигин мин көрдөрүөм. Техниката буоллаҕына аллараа түһээһиҥҥэ халгынлаҕын, онтон үөһэ таххааһыҥҥа эмиэ одновременно эмиэ халгынлаан. Холобура билигин курдук диэбит курдук 16-та бастаан оҥоһуллар. Аны билигин чэ аҕалыахха. 16 буолла. Билигин диафрагмабытын расслабить гынабыт. Билигин былаана өссө 16-та гынабыт. 36 32 буолуо дылы. Чэ, саҕалаатыбыт. 16 буолла. Расслабление диафрагмы. Бу бэлэмэ суох киһиэхэ ыарахан упражнение. Итини постепенно элбэтэн иһиллэр. 64 туоха ахсааҥа дылы. Бу манан пока бу учебнай тугунан ити көрдөрдүм. Ити Дыхательное стрельниковское упражнение манан бүтэрэбит. Аны билигин буоллаҕына дыхание ылан баран били таһарааҥҥа, уһуннук таһарааҥҥа үөрэнэбит. Ылабыт уонна ыс букваннан таһаарыахтаахпыт. Чаара, аллабыт эрэ. Диафрагмабытын тута сылдьабыт. Халгын ылан баран. Вот. Аны буоллаҕына билигин үһүс упражнение туох ис киһи моторун уһугуннарыа диэн били низкай тембрга металл куоласка баар буолуохтаах. Ол ону уһугуннараһыҥҥа билигин дьарыктаныахпыт. Ханныбытын бойбутун расслабигынабыт Уонна харахпытын химэбит, били сарсыарда уһуктан бараммыт ол состояние уонна ыалдьан сытан били маамабытын ыҥырабыт. Уонна через били дыхание мама, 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 дай мяда, мама, мама, Дай мяда. Чаара аалаатыбыта. Мама, мама, дай мяда. Дай мяда. Мама, мама, дай мяда. Мама, мама, дай мяда. Мама, мама, дай мяда. Мама, Мама, дай, дай меда. Мама, мама, дай, дай, дай меда, дай, дай меда. Аны булаана мотор через бу халгынылан баран муннугунан таһаарыга манна вибрация Манна илиибитин эргийэбит, мотуору хобуоттуур курдук хаалаатыбыт Так, ити моторбутугар мам, мама, дай меда, дай, дай меда, мама, чэлэ, мама, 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 дай меда, мама, дай меда. Манна вибрациялар. Мама, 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 дай, мама, дай, дай меда, мама, мама, дай меда, дай, мама, дай меда, меда. Вот. Сабаабалар. Тыыныыга эрчиллиини салҕыыбыт. Артыыстар аптаах тыллаахпыт арай диэн. Онон ол күлүүс тылбын туттан тураммын, арай илиибитигэр билигин куба түүтэ баар. Барыллыбыт илиибитигэр куба түүтүн. Эһиги эмиэ көрөөччүлэрбит ылын илиигитигэр. Уонна бытын баҕайытык кини охтубатын эрэ курдук маннык тыалга хамсыырын курдук үрэн сирилэтиэххэйин. Чэ. Бу эмиэ тыыныга наһаа туһалаах. Наһаа охторуман. Сыыйа. Маны хараххытыгар үчүгэйдик көрүөххүтүн наада. Өссө Бу диафрагма үлэлииригэр олус туһалаах эрчиллиим. Аны чүмэчини ылыаххайын. Чүмэчибит төлөннөөх. Бу төлөнү ами аргыый наллаан охтубат охторон эрэ кэбиһэбит. Умулларбаккабыт эрэ сыыйа үрүөххэйин. Маннык эрчиллиини өр оҥоруохха наада. Оттон биһиэнэ бириэмэбит ыгым соҕус. Тыыҥҥытын эмиэ искит түгэҕиттэн ылаҕыт. Оччоҕуна уһуннук өр барар. Сөп. Чүмэчибитин үрэбит. Бытааннык. Өссө түргэнник. Маладьыастар. Элбэхтэ итинник оҥоро сатаан. Чэ. Өссө маннык эрчиллии баар. Балаҕан иһэ. Онно былыргы былыргы түннүктэргэ тугу уураллар этэй? Муус уураллар этэ. Чараас соҕус муус. Ону кырыатын ыраастаатыбыт. Ыраастыаххайын кырыатын. Бары артыыстарбыт арай диэн ол иһин биһи балаҕаҥҥа таһырдьа ким эрэ кэлбит быһыылаах көрө сатыаххайын, сылытыаххайын илиибитинэн. Уонна өссө айахпытынан сып-сылаас салгынна таһаараммыт эмиэ ып-ыраас оҥоро сатыаххайын, дьэҥкир оҥоро сатыаххайын. Көрүн, көрүн. Көстөр дуу, өссө көрө сатаан эрэ ким эрэ кэлбит дии, сэргэ таһыгар. Бу итиннэ киһи сылаас салгыны самах таһыттан сылаас салгыны таһаараҕыт. Өссө көрүөххэйин эрэ аны билигин автобус ааһан иһэммит автобуска олорсон иһэбит уонна түннүкпүт кырыаран хаалбыт. Ону айахпытынан эмиэ маннык сылаас салгыны таһаараммыт ириэрэ сатыаххайын. Биһи төһөлөөх айаннаабыппыт буолуой, онно автобуспут наһаа ити түннүгэ тоҥон хаалааччы, ону маннык үчүгэй баайдык һылыта-һылытаҕын дэриэбинэҕэ чугаһаатыбыт. Көрө сатыыбыт. Ким үчүгэйдик һылытар, ол түргэнник ууллар хаара. Во, маладьыастар. Аны билигин Костер, уот, кулуһун баар. Ону кулуһуммутун ыраахтан үрэ сатыаххайын. Ол аата диафрагмабыт өссө күүскэ үлэлиэхтээх. Чэрэ Бу атын-атын тыныылар дии оҕолор өйдөөн көрүн эрэ. Тыҥаҕа бу наһаа үчүгэй эрчиллиилэр. Вот күөдьүттүбүт. Оһоҕу оһохтоох дьоннор эмиэ итинник били саһаҕа уган бараннар эмиэ күөдьүтээччилэр дии ол курдук эмиэ хайыаххайын эрэ сыыйа хайатахпытына эмискэ үрдэхпитинэ эмиэ үрэллэн хаалыан сөп билин күөдьүйдэ оһохпут умайда маладьыастар аны бары төрөөбүт күммүтүн саныаххайын Биһиэхэ туорт бэлэхтээбиттэр. Туорпутугар бэйэбит сааспытын уурбуттар чүмэчи бөҕөнү. Ону үрэн сирилэтиэххин эрэ дьэрэ баҕа санаабытын толорон бараммыт. Маладьыастар, манан мин эрчиллиим бүттэ. Бу көрдөрөр эрчиллиилэрбит бу аҥардас артыыстарга эрэ буолбатах. Манныгы араас профессиялаах дьон бары тутталлар. Бу холобур эһиги билигин көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ туһаныаххытын сөп бэйэҕит олоххутугар тоҕо диэтэххэ үчүгэйдик саҥара үөрэнии, дьоҥҥо саҥаны тиэрдии бу киһи олоҕор ситиһиилээх буоларыгар элбэх суолталаах. Бу ити билигин биһи тыыныыны элбэҕи көрдөрдүлэр артыыстар. Ол тыыны буоллаҕына бу салгын, бу биһи саҥабыт салгын. Салгын салгыны ылан бараммыт, ону таһаараммыт, онон бу салгы туох хаҥаны таһаарабыт. Онон төһө чуо холобур халгыны биһи үксүгэр испит түгэҕинэн ылабыт. Онтон буллаҕына бу халгын онтон үөһэ таххар уонна резонатордарга бу маана эппиттэрин курдук аллара регистры үлэлэтэргэ бу түөс, онтон үөһэ регистры үлэлэтэргэ бу киһи оройо. Онтон буллаҕына хаҥа чуолкайдык буквалар чуолкайдык таххалларыгар бу артикуляция. Киһи артикуляцияҕа буллаҕына киирэллэр биһиэхэ голосовой связка, эн уостарыҥ уонна тылым. Дьонон билигин биһиги уонна сыҥаах. Үксүгэр буоллаҕына бу бу дьоннор сыҥаахтара кыайан үчүгэйдик аһыллыбакка маннык нууччалыы эттэххэ зажатость диэн бар. Ол аата бу сыҥаахтарын үчүгэйдик аспаккалар, свободно сылдьыбакка бу сыҥаах наһаа мэһэйдиир саҥаны элбэхтик дьон саҥата кыайан иһиллибэт, таххыбат, онтон эрэйдэнэллэр дьоно. Онон буоллаҕына манна бастакы дьиҥинэн бу эрчиллии наһаа элбэх арааһынай көрүҥнээх, онтон биһи олох быычыкаайыга эһиэхэ анаан көрдөрөбүт. Бу Бастаан бу ыҥааҕы аһарга бу илиибитин сутуруктуу тутабыт уонна ыҥаахпыт анныгар угабыт уонна бу аллара биир илиибитинэн эмиэ өйүүбүт уонна дьэ ыҥаахпытын аллара түспэт курдук анньан турабыт уонна ыҥаахпытын аһаатыыбыт. Ыарахан бу манна туох быччыҥ күүрэр. Ону өйдүү-өйдүүбүт оҥоробут. Холобур, манныкча маҕан эппиттэрин курдук уончата оҥоруохха наада. Уонна маны маннык эрчиллиини күн аайы, күн аайы, күн аайы оҥордоххутуна, чэ икки-үс ыйынан дьэ биллэн барыаҕа бу. Туоххут туһанан киирэн барыаххыт. Астыбыт, Аттыбыт, астыбыт, аттыбыт ити утарылаһыннаран. Онтон буоллаҕына дьэ бу илиибит уон тарбахтаах, онтон бу икки тарбаҕы ылабыт. Икки тарбаҕы ыламмыт сыҥаахпыт тыгар манна уурабыт уонна сыҥаахпытын аллара баттыыбыт. Уонна анньабыт үөһэ. Бу илиибитинэн эрэ. Маннык чэ эмиэ оҥоробут уончата. Аны буоллаҕына ыҥаахпыт өссө босхо барарыгар маннык баар. Илиибитин маннык холбуубут. Холбоон бараммыт илигирэтэбит. Ыҥаахытын баска ыытаҕыт уонна Так. Онтон дьэ биһи уоспутугар бардыбыт. Уоспутугар буоллаҕына уоспутугар хаан киирэр курдук оҥоробут. Онно оҥорорбутугар бастаан үөһэ уоспутун аллара тииспитинэн маннык ыстыыбыт. Онтон аллара тииспитинэн үөһэ түспүтүнэн аллара уоспутун ыстыыбыт. Оо, чахайдар ыһылыйбыт курдук буолла да. Оччоҕуна буоллаҕына аны били нууччалыы таха почесывание диэн били туохтааһын аллара тииспитинэн үөһэ уоспутун маннык Көрөҕүт, хайтахынабын. Мантан аллара уоспутун буоллаҕына үөһэ түспүтүнэн эмиэ почесывание. Раз, два, три, четыре, пять. Аны буоллаҕына бу тииһэ уох эмээххини көрдөрбүт. Холобур, аллара уоспутун аллара тииспитигэр тиирэн кэбиһэр. Уонна маны Натянуть, соскользнуть диэн нууччалыыта. О, манык аллара тиистэрбит барыта көстөр гына аннык эмиэ оҥоробут. Раз, два, три, четыре. Аны үөһэ тииспитигэр үөһэ уоспутун тиирэн баран эбэ. Аны ыт дуу, бөрө дуу ырдьыгынаатаҕына тииһин көрдөрөр дии. Аны икки тииститин иэһэ аллара тииспитэ барыта көстөр курдук көрдөрөбүт. Аны буолла маны бытааннык бастаан оҥоробут. Онтон түргэнник Раз, два, три, четыре. Түргэнник раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре. Уотку тыла кыратык ылайбыт буолуохтаах. Ону маннык ат тыбыырарын курдук тыбыыраммыт, туохтубут, сынньатабыт. Так, аны буоллаҕына пятачок диэн маннык бар. Уоспутун холбуу уонна иннигэр тардабыт уонна улыбка. Пятачок, улыбка, пятачок, улыбка, пятачок, улыбканы түргэнник пятачок, улыбка, пятачок, улыбка. Аны буолла улыбкалыырбытыгар тииспит көстүөхтөөх. Маннык. Так. Өссө Так. Аны тылбыт. Бу хаҥарарбытыгар тыл эмиэ улахан оруоллаах, тыл наһаа имигэс буолуохтаах. Элбэх түргэнник да хаҥарарга, бытаандык да хаҥарарга. Онон тылбытын эрчийэрбитигэр аан бастаан тылбыт төбөтүн ыстыыбыт. Тииспитинэн. Хэринэн, тылгытын баастаабаккыт хэринэн. Били хаан киирэрин курдук. Онтон тылбыт оттотун ыстыыбыт эмиэ. Аны тылбыт төрдүн ыстыахтаахпыт. Бу арыы ыарахан. Ол иһин була тылбытын олох бу сыҥаахпыт аллараатыгар да түһэрэбит. Уонна ыстыыбыт. Таһаардыбыт, ыстаатыбыт. Раз, два, три, четыре. Так, төптөрү киллэрдибит. Эмиэ таһаардыбыт. Олох тылбытын күүскэ уонна ыстаатыбыт. Ыстаатыбыт, ыстаатыбыт, ыстаатыбыт. Таһаҕаны буоллаҕына тылбыт, тылбытын төбөтүн тииһин тииспит кэннигэр, аллара тииспит кэннигэр өйөннөрдүбүт уонна тылбыт төрдүн таһаарабыт маннык. Раз, два, три, биир, икки, үс. Аны түргэнник таһаара. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Вот. Тааганы быттылбытын маннык Так. Аны тылбытын таһааран бараммыт туохтуубут бу илиибитин эмиэ маҕан курдук тутабыт уонна тылбытын таһаардыбыт уонна маны халыбыратабыт. Чэ, чэ, инник баһыыбаларын. Билигин биһиги куоласпыт арыйыытыгар упражнениеларга киириэхпит. Куоласпыт тупсарын туһугар биһиги һирэйбит, моойбут ханан да күүрүө суохтаах. Онон аан бастаан расслаблениеҕа упражнение оҥоруохпут. Тыыммытын муннубутунан эҕирийдибит, илиибитин үөһэ көтөхтүбүт. Биир илиибитин түһэрдибит, иккис илиибитин түһэрдибит, онтон бүтүннүү аллараа түстүбүт. Турдубут, тыынныбыт. Тыынныбыт уонна илиибитин үөһэ таһааран баран эмискэ аллара олох босхо маннык аллара түһүөхтээхпит. Дьэри Олох илиигит барта баата курдук буолуохтаах, олох сүһүөххүт уох курдук буолуохтаах. Өссө турдубут. Дьэ, хайда эрэ зажимнартан иһэн босхолоннубут. Аны регистрдарбытын уһугуннарыахха. Тыынныбыт, тыыммытын таһаардыбыт. Муннубутунан иҕэрийдибит. Уонна өссө Билигин биһиги куоласпытын испититтэн хайдах хөпкө таһаарарбытын көрдөрүөхпүт. Ол эрээри бастаан тыынан. Ол курдук тыыммытын таһаардыбыт. Аны Ити курдук упражненияны эһиги уоҥҥа диэри оҥоруохтааххыт. Дьэ, онтон билигин биһиги буквалары кытта дорҕооннору таһаарыахпыт. Аһаҕас дорҕоонноох букваларынан. Тыынныбыт. А И У. Э. Ы. Тыыммытын барытын таһаардыбыт. Өскөтүн эһиги хайдахтыын аргытын билиэххитин баҕарар буоллаххытына, маннык бэрэбиэркэлиэхтээххит. Тыыҥҥытын ылан бараҥҥыт, биир илиигитин түөскүтүгэр, биир илиигитин искитигэр уураҕыт аллара диэки. Искит түгэҕэр. Дьэ уонна тыыҥҥытын ылан баран таһаарыахтааххыт. Онно аамас маҥнай ханнык илиигит ордук хамныырын бэрэбиэркэлиэхтээххит. Дэрэ? Өскөтүн эһиги сөпкө тыынар буоллаххытына, искэ сытар илиигит аамаҥнай халгын таһаараргытыгар хамныахтаах. Онтон түөскэ сытар илии маҥнайгы хамныыр буоллаҕына, ол аата сыыһа тыынаҕыт. Ол аата грудное дыхание диэн ааттанар. Дьэ, биһиги ону суох гынарбытыгар ити инники упражнение бөҕө көрдөрдүбүт. Билигин биһиги куоласпытын хайдах аудиторияҕа, зрителлэргэ ыраахха диэри тириэрдэри көрдөрөр упражнениены көрдөрүөхпүт. Тыыммытын ыллыбыт. Дьэ, билигин онтукайбытын бэрэбиэркэлиэххэ. Бу биһи испитигэр манан мээчик баарын курдук сананыахха. Уонна билигин ба, бо, бу, бы аһаҕас дорҕооннорунан ол мээчикпитин зрительный залга быраҕабыт. Дьэ тыыммытын ылабыт. Ба! Бо! Бу! Би! Б! Бы! Б! Б! Ол хаамай бүтэһик эрээккэ тириэрдибит. Онтон алларааҥҥы регистрбытын уһугуннарарбытын уонна бу испит түгэҕинэн тыынарбытын бэрэбиэркэлии таарыйа биһиги маннык упражнение оҥоруохха эмиэ ити курдук же ба бо бу илиибитин тыыммытын ылан бараммыт биһиги бу муостабытын анньар курдук таһаарыахтаахпыт. Дьэри. Ба. Бо. Бы. Бу Тэһэ буолла. Ити курдук аһаҕас дорҕооннору барытын ити курдук упражнение оҥоруохха сөп. Аны үөһэ регистра аһабыт. Ол эрээри араас үөһэ регистрга биһиги эмискэ баран хааллахпытына, баҕар күөмэйдэрин иҥин могут сорвать голос, онон биһиги былаана манныктан хаҕалыахпыт. Ырыаһыттар распевка курдук хаҕалыыллар, ону биһиги былаана ити дорҕооммутунан хаҕалыахпыт. Тыыммытын ыллыбыт. Ба. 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 Уонна ити курдук же үөһэттэн түһүөххэ. Ба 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 ба. Ити курдук упражнение аайы хаайтарбыт салгыҥҥытын эһиги таһааран иһиэхтээххит. Ол кэнниттэн эрэ упражнениелары хаҥа упражнениелары оҥоруохтааххыт. Билигин биһиги аҥаардас улахан эрэ саҥа буолуохтаах биһиэхэ. Ол эрээри биһиги сибигинэйэн да саҥарарбыт, биһиги көрөөччүлэрбитигэр барыта иһиллэр буолуохтаах. Онно аналлаах упражнениелар билин оҥоруохпут. Онно биһиги аан маҥнай тыал үрэрин ш букваннан үтүктүөххэ кыраттан хаҕалаан. Дэрэ бары таһырдьа турар курдук сананныбыт уонна тыал үрбүт. Тыына-тыына. Тыалбыт күүһүрдэр күүһүрэн иһэр. Тыынныбыт. Тыалбыт өссө күүһүрдэр. Тыынныбыт. Бурҕа түстэ. Дьэ ити курдук элбэх упражнениялар баалар, ону бу кылгас кэмҥэ барытын көрдөрбөппүт. Ол эрээри билигин биһиги бу регистрдарбытын уһугуннардыбыт, ыраах куоласпытын ыраах тириэрдэргэ эмиэ упражнение көрдөрдүбүт. Онтон билигин биһиги оҕолорго оттон театр диэн биир тылы чуолкайдык саҥарарга хайдах курдук упражнение гынан оҥоруохха сөбүй диэн көрдөрүөхпүн баҕарабын. Дьэ, бу манна турар кыргыттарга диэхпин сөп. А, а диигит иккитэ. А, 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 а. Онтон уолаттар эмиэ тыына-тыынаҕыт т, т, р, тр, тр диэхтээххит. Ол эрээри туох баар упражнениеларгытын, инники көрдөрбүт упражнениелары тыыҥҥытын барытын сөпкө тыына-тыына кыргыттар иккитэ а а уолаттар ол кэнниттэн кыргыттар бастаан а а уолаттар тыр тыр онтон кыргыттар уу уу уолаттар тыр тыр дииллэр дьэрэ и тыыммытын ыллыбыт а а тыр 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 уу уу тыр тыр а а тыр тыр уу уу тыр тыр Бары бииргэ чуолкайдык театр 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 Р букваны элбэх оҕо кыратыгар оттон кэлин улаатан баран хайыннараннар хаҥарар буоланылар логопедка сылдьаннар ол эрээри биһиги бэйэбит дьиэбитигэр эмиэ ол букваны хаҥарарга бэйэбит эмиэ дьарыктаныахпытын сөп. Дьэ билигин биһиги массыына иннигэр турар курдук сананыахха. Былыргы массыыналар мотордарын иннинэн тохтоон хааллаҕына хуопардар тахсан баран маннык ручканнан эргитэн эһэллэр. Дьэ, ол ону биһиги өр букваннан билигин көрдөрүөхпүт. Дьэ эрэ тыыммытын ыллыбыт, ручкабытын ыллыбыт, туттубут. Дьэ уонна Рррр! Рррр! Ити пока полукруг эрэ оҥордубут биһиги. Билигин аны толору круг оҥоруохха. Тыыммытын эмиэ ыллыбыт. И рррр! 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 Аны билигин тохтолоһуох. Тыынабыт, муннубутунан ыллыбыт. Иҕэрийдибит. Хоботтанна массыынабыт. Аны эр буквалаах тыллар этиэххэ. Рыба. Рыба. Карп. Карп. Рыба. Рыба. Карп. Карп. Карась. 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 Дьэ ити курдук эһиги оҕолоргутун элэбэтэр оҕо бэйэтэ дьиэтигэр өр букваны дьарыктаныан сөп. Дьэ уонна билигин биһиги туох диэн бу баһаардыбыт дии Аа маҥнай биһиги эппитин-хааммытын эччийиэхтээхпит уһугуннахпытына, иккиһинэн, тыыммытын сөпкө ыларга үөрэниэхтээхпит, үсүһүнэн, үсүһүнэн артикуляционнайы упражнениялары оҥоруохтаахпыт, төрдүһүнэн тембр голоса, подача голоса, куолас арыйыыта диэн упражнениялары дьарыктыахтаахпыт уонна бэсиһинэн дьэ ол кэнниттэн текстовой үлэ барыахтаах. Ол текстовой үлэ барарга маннык ньымалар бааллар. Аҥаардас биһиги бэриллибит тексы өйбүтүгэр хатыыр эрэ туһугар үлэлиэ суохтаахпыт. Биһиги ол тексы ааҕаммыт өйдүөхтээхпит, харахпытыгар көрүөхтээхпит. Дьэ, манан баһыыбаларын мин ити кыра аҕыйах упражнениены көрдөрдүм, ону туһанан иһиҥ. Эппитин хааммытын уһугуннардыбыт, сөпкө тыынарга үөрэннибит, артикуляцияҕа элбэх упражнениялары оҥордубут. Онтон билигин тылы хайдах тексы тылы хайдах сөпкө уонна чуоккайдык үчүгэй дикциялаах саҥарарга кыра аҕыйах упражнениены оҥоруохпут. Ол курдук скороговорки диэн баар дии. Оскуола оҕолоро оҕолоро үөрэтэллэр уонна бу институттарга, театральнай институттарга, училищеларга эмиэ эбэһээт хайаан даҕаны бу упражнениялар баар буолаллар. Ол курдук биһиги хаамай чэпчэкитин оттон ыламмыт билигин саҥарарга үөрэниэхпит сөп. Чуоккайдык уонна дикциябыт олох үчүгэйдик иһиллэрин курдук хаҥарыахтаахпыт. Ол курдук от топота копыт пыль по полю летит диэни бары билэбит дии. Инньэ гынан билигин аан бастаан кыраттан хаҕалыахпыт. В смысле бытаантан бытааннык хаҥарыахпыт от топота копыт пыль по полю летит. Онтон арыы түргэтэтэн иһиэхпит итинник үс упражнение упражнениены оҥоруохпут. Чэрэ, бастаан мин хаҕалыам. От топота копыт пыль по полю летит. От топота копыт пыль по полю летит. Онтон арыы түргэтетэбит. Чэрэ. От топота копыт пыль по полю летит. От топота копыт пыль по полю летит. Билигин түргэнник саҥарабыт. От топота копыт пыль по полю летит. От топота копыт пыль по полю летит. Хөп манна буоллаҕына ити баарын эрдэ оҥорбут туохпутун тыынарбытын игин барытын дьэ туханабыт туһанныбыт батта. Аны билигин сибигинэйэн олох сибигинэйэн хаҥарыахпыт сөп. Петр буоллаҕына эн олох сибигинэйииттэн маннык улаатыннаран сыыйа улаатыннаран барыахпыт. Чэрэ, хаҕалара. От топота копыт пыль по полю летит. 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 Аха, хэп, итинник буолла. Онтон билигин бу от топота копыт пыль по полю летит диэммитин аны эмоциябытын эбэбит. Хэп, эмоциональныйдык холобура эбиэххитин сөп уонна буоллаҕына эн этэҕин Александра эн вопрос биэрэр курдук этэҕин. Александра буоллаҕына онно эппиэттиир курдук. Киниэхэ. Чэрэ. От топота копыт пыль по полю летит. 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 Ага, хэп чэп. Итинник буолуон хөп диэн хөп. Уонна буоллаҕына бу үчүгэйдик түргэнник саҥара үөрэнэргэ оттон нууччалыы скороговоркалар бассаллар диэн буолбатах. Манна сахалыы Чабырҕахтары эмиэ ааҕыахха сөп. Сахалыы тыллары ити түргэнник хаҥарар туохтары чабырҕахта буоллун, уопсайынан маннык фольклорга баары эмиэ туһаныахха сөп диибин. Онно маннык түргэнник хаҥарарга эмиэ биир упражнение баар дии. Арыылаабыт, араҥалаабыт анды сымыыта биир диэн баар. Ону түргэнник чэ ким төһө түргэнник ким ханна тиийэн тохтуор дылы эмиэ саҥарыахха сөп. Бытаантан да саҕалыахха сөп, түргэнник да барыахха сөп. Бу буоллаанаттан тылбыт, уоспут сөпкө чуоккайдык хаҥарарбытыгар эмиэ бу сүрдээх үчүгэй туһалаах упражнение буолар. Арыылаабыт араҥалаабыт анды сымыта биир, арыылаабыт араҥалаабыт анды сымыта икки, арыылаабыт араҥалаабыт анды сымыта үс, арыылаабыт араҥалаабыт анды сымыта түөрт, арыылаабыт араҥалаабыт анды сымыта биэс, арыылаабыт араҥалаабыт анды сымыта алта, арыылаабыт араҥалаабыт анды сымыта сэттэ, арыылаабыт араҥалаабыт анды сымыта аҕыс, арыылаабыт араҥалаабыт анды сымыта тоҕус, арыылаабыт араҥалаабыт анды сымыта уон, дьэ уонна төһө баҕарар ким баҕарар итинник бара туруон сөп. Онон билигин уочаратынан эмиэ итинник боруобалаан баран көрүөххэ. Аха. Тере. Арылаабыт анда араҥалаабыт анды сымыта биир. Арыылаабыт араҥалаабыт анды сымыыта икки. Арыылаабыт араҥалаабыт анды сымыыта үс. Арыылаабыт араҥалаабыт анды сымыыта түөрт. Арыылаабыт араҥалаабыт анды сымыыта биэс. Арыылаабыт араҥалаабыт анды сымыыта алта. Арыылаабыт араҥалаабыт анды сымыыта сэттэ. Арыылаабыт араҥалаабыт анды сымыыта аҕыс. Арыылаабыт араҥалаабыт анды сымыыта тоҕус. Арыылаабыт араҥалаабыт анды сымыыта уон. Арыылаабыт араҥалаабыт анды сымыыта уон биир. Арылыбат араҥалаабыт анды сымыыта уон икки. Эп. Чэ, манан бу маннык кылгас упражнениебытын эмиэ түмүктүүбүт. Ньурба тыйаатырын артыыстара ыыппыт маастар-кылаастарын сэҥээрэн көрбүт көрөөччүлэрбитигэр барҕа махтал! Тускутугар туһаныҥ, бары чэгиэн-чэбдик буолуҥ!